Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongola su o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela su ubumbunya bwa wenge dimalandelanga okalata Roma bepasi belonde dom mwemba dom ndena di malangamo esele biso dilonge naleya te ikola leme. Naleya te ikola leme na lokoli la midumbu ke nalongi na ngudi nyese na mulema esi besu osesalo balamla moi osesalo balamla moi oniola bwa na kurusino oniola bwa na kurusino. Tete wamomene paise bon bunia na mwene mongo o dina la Kristo Yesu musungedasu. Amen. Roma be pasi belonde dom mwemba mulonde dom oteni e tila bena ebanja na mulema nde bamadu beno obene temela sim na mudumbu pende bamapuseleno o kusa jongise. Amen. Abandolo o Yesu libende wana mulema na mudumbu onyola temela sim na jongise. Sontane la nge emakwala be oan dima baisena dinenge dinge dinge ewo o mulopo yende na nge na e menene to nge na e masengane e mawande tongoya nge esi menene na nge esi sengana. O diwutala mongele maluba nde eyala ematimba nopo na lambo diwekabe. Ngenye na jongele esibe eyala nika esima londise jongele. Jongele na eyala nde ba makoise jemia la loba. O dijanda nde dina no diwele o sontane nje Paulo amakwala no na tongo ya na mulema nde di madube no na nike wani ya biso temela sim nde tongo ya na mudumbu nde dima pusele no na nika elene ya biso jongise temela sim dima pusa bele dima wana jongise. Jongise jongise dima londa nde mbom ke temela sim di pusa bele. Tete momene ongwane biso o nyola pulise la sula jani alao na diwele olata mongele masu na biala basu mongele masu na bebolo basu natemela sim na jongise babe dongola su o dina la Kristo Yesu sango. Amen. E matengene tete na nabolewa masoma onyola yene yala. Yena emabayise biso na disibe dibasu disibe nyaiba dibende nyaipo nge mulema mu mongele no mopende bepopo be mapasele no. Yo valobala ndedi Bengale ya biso na esi be nini kapɔ djongisɛ dititi na masosme wa o unyola mikusa na bana banyue onyola ba bena be o beboa na ba bena be o madokita so basi ben jala bwam na masosme owa onyola baba msoloki baba machaka be ba mayanga be babena batimbi beito mubungwa musoloki mbota bakusino na mabele wa a Yehova onyola ndambi ya te kasane mba mukamwamu onyole kombo asu na bene bekombo bepepe sena na bile wa onyola mwimba mongo ukwadino na mwende mwimba mongo ongwane mwimba mongo na mulima mwao na bebolo bao babende lambodiwo na nje na bamapusele no ibepende nge na badubeno na musibe mpololo mwa baso mwa mawondon oweni emakwala benona osiba nde jiba dibete ndongo la boso osi wite msonje nde wite la msonje dibete nlambo la boso osi wondo mpong nde mpong nde mutimba oboka na yuwelemo lobala nde dina la jongisela su ya omun mudio tongwia na ye alango ukoisemo olongela mwemba mongo o mdolida mwemba nde mwena belongi be machakano o Kristo Yesu sangu. Amen.